Lungdamna Lai Siangtho John a lian 11, a neu 19 pan 27 ciang. A sanggampa sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Jew mite tampi hong pai uh hi. Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin a pai hi. Mary ahih leh inn sungah tu-in a om hi. Martha in Jesu kiangah, "Topa aw, nang a om hi lecin ka sanggampa si lo ding hi. Ahi zongin tu nangawnin zong Pasian kiangah na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding cih ka thei hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Na sanggampa a thokik ding hi," a ci hi. Martha in Jesu kiangah, "Ni tawp ni a thawhkik hunah amah hong thokik ding ka thei hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi in a sih hangin a nungta ding hi. Nungta a kei hong um mi peuhmah si ngei lo ding hi. Hih thu na um hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Ka um hi, Topa aw. Leitunga hong pai ding Pasian Tapa Khristu na hi hi, cih ka um hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.